Hafoin períodu naruk luta ba libertasaun nasionál, tuir prosesu ne'ebé inklui kolaborasaun husi misaun Nasoins Unidas iha tempu ne'ebá iha Timor-Leste, ho partisipasaun husi nasaun belun balu no iha orientasaun husi lideransa polítika no militár sira Timor-Leste nian, hetan transformasaun ba Forsa Armada ida ne'ebé sai baze ba forsa konvensionál, profisionál ba defeza territóriu nasionál. Kompete ba ita atu fó onra no perpetua valór nasionál sira, no valór sira FALINTIL nian ne'ebé hatutan mai ita. Hahán ka alimentasaun sira iha kompleksu militár hotu-hotu tenke hadi'a atu asegura katak ita-nia militár sira sempre operasionál no disponivel ba knaar sira-nian loroloron. Iha loron ida-ne'e, ita omenajen hakru'uk ba erói nasionál sira, espesialmente ba Komandante-Xefe das FALINTIL, atuál Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, ba eis-Xefe de Estadu-Maiór Jenerál Taur Matan Ruak, Lere Anan Timur, atuál Tenente-Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, ba sira-nia lideransa ho vizaun, sira-nia servisu la kole, atu harii hametin instituisaun militár. F-FDTL kaer knaar ida krusiál tebetebes, atu harii, atu hametin dame iha rai-laran. No mós kontribui maka'as ba dezenvolvimentu, progresu iha rai-laran.